Nanda Asensio Maulana, putra dari almarhum Bapak Deden Maulana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idza faraqta fansab wa ila rabbika farghab. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limpahkanlah kasih sayangmu kepada keluarga yang ditinggalkan, istri, anak, orang tua, dan sanak saudara.